Ibá RNC News, aijja 15 tarík Me 2015, cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surkí. Házar házar Rohingya doriyat bacir waiccá tiraccá. Munazzamat Douliya lil Hijrar awaz Rohingya ókkolólla. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Duniyair beci issá maincóttu e hotán zana asé dé, Borma hókumote Arkanor Rohingya musólman ókkolóre fottí kisímma zulumor tufán ókkol tarár matár uore saladde. Ziyánor zoriya Rohingya musólman ókkol nizor nagi háça dec cúçonor uore mojbur óiyere házar házar Rohingya ókkol doriyar mazé búkka tiraccá jan diyonor uore mojbur óiye. Yián óilde Borma hókumotor ekkán plan, ekkán cail. Ab e mouka yíanor uore kessú maincé dalal boniyóre faida uthar. Ab héçe bútore kessú dalal dóra háiye, ar kessú dalalor fisé network lagaiya asé, ankorib incálla dóra háibou. Héçe bútottú añí duwá uggúa dalalor forisoi di. Ek nombóror uggúa dalal zibár nam Siddik, boc óilde 30 bosór, Teknafor. Dui nombóror mazé dalal Cófik, boc óilde 30 bosór, Mongdu Nappurar, ehón ehón ibá Malaysiar mazé táke. Tin nombóror mazé dalal Sadek, Kiyokto Sengadongor, ehón ehón híbar átor mazé 55 zon foijjonto Rohingya musólman bona asé. Ar tinúa dalalor fotó yó diya giyé. Ar Thailandor doriyar mazé házar házar Rohingya musólman ókkol, ziínore niki dalal ókkole cúçiyóre bái diyóre dalal ókkol dáiye goi, híinottú háibolla faní yó nái, ar honó kisíma háibar jiníc ó nái. Ziín niki oná cáikkar mazé dahá zar. Héçe bútottu 10cúa Rohingya mara giyé dé e hotán ó hóbor faa giyé. Munazzamat Douliya lil Hijra hoó dé uggúa tonzim, zibár mazé 157tán decór manúic córik asé. Hítara purzur awaz dedde ASEAN decór hókmoran ókkolóre Rohingya mozlum ókkolór modotolla bóli. Ar e munazzamor híbar uggúa zimmadar zibá Bangkokor mazé táke, híbar nam óiye dé Juluri, íbaye aró e hotán hoódde, Rohingyar mamela ziyán niki asé yián añárar kabur baár ói giyé goi, tamam duniyar hókmoran ókkolóttu ikká tawajju doon sá. Hás gorí ASEANor mulúkor hókmoran ókkolóttu e Rohingya mozlum ókkolór modotolla bóliyóre awaz uthón sá. Wojá óilde hókumotóttu hawai jaáñs asé, fanír jaáñs asé, satellite sóma tará beggún dekér. Hétolla ASEANor tamam hókmoran ókkolé miliyóre doriyar mazé házar házar Rohingya búka tiraccá baádde íinoré basai loon sá, eén hoiyóre awaz diyé. Dusára nombóror hotá óilde UNor uggúa zimmadar, zibár nam Fifian Tan, íbaye boyanor mazé hoódde, ze manúiccún niki doriyattú bái fúriyóre aiccé, hítarar hotá mutabek añára ze hána adda faní foóñsaiyí, iín bicí hom óiye, wojá iín bicí deri óite loi doriyar mazé bái bái búka tiraccá zindigi gorédde éndila hodún manúic, ar tarár hálot becá-becí hóraf. Leháza ASEANor tamam dec ókkolé miliyóre zeddúr foijjonto fare toratori tarár mosálan hól gorón sá, eén hoiyóre awaz diyé. Ar Munazzama Douliya lil Hijrar torfóttu e hotán boyan gorédde, Bangladec, Thailand, Borma, Malaysia, e sairówán decór mazé adom biyari ókkolór ze ekkán taallukat óiye, yián yar agottú hókumotottú bon gorón accíl. Bon no gorónor zoriya adom biyari ókkolór taakot bicí barí giyé goi, ziyánor zoriya házar házar manúic ókkol mootor cíkar boinné.